Awe nos a reuni cu arquitecto y account manager pa loke ta vastgoed di APFA pa nos monitorea e avance pa loke ta e proyecto di Expo-Dem. Manera ta conoci, aña pasa e ley a wordo aproba unanimamente den parlamento pa loke ta e construccion di un centro di husticia, caminda Exco-Dem ta awor aki, caminda diferente departamento hudicial tambe ta ubica, pero cu e meta pa introduci diferente funcionalidad nobo tambe cu nos no conoce ainda di husticia y na final di dia, obviamente, percura tambe pa reduci gastonan di diferente huurnan cu tin ongoing awor aki. Despues di un proceso amplio caminda tur departamentonan ta involucra, presentacion cu a wordo duna tambe na diferente sindicatonan pa nan wak kico e idea aki ta bira, awor cu APFA ta den e proceso di preparacion pa loke ta trata e destaho publico. Pa nan por logra esaki, nan a adkiri un consultant pa loke ta parti di construccion cu ta preparando tur e documentonan, tur e pinturanan pa e destaho por tuma luga. E intencion ta pa e destaho aki tuma luga otro aña, den luna di februari, anto pa despues nan por scoge e compania cu ta bay percura pa e construccion aki. Nos ta papia di un inversion di alrededor di 20 miyon florin cu ta bay wordo haci y pa asina e ora e trabounan pa cu e edificio nobo aki, e Centro di Husticia, por inicia na april 2024. Mi ta wak riba un reunion positivo, caminda bo por wak cu tur cos ta canando segun e planning.